baru den tahunan barasoyam den lapenan baguku adikana guram konon kabah tabu baraya panyalayan Jokoto tuh masuk daerah pada pajang kanduang tadang akabalaya idin mencari bidua pulau langsung idin kasuparang singgalang namonyo gunung lerengnya bangarai ngarai di bukit tampe paladangan nandikan duang niai langsung dia wasadang tabang kalaya mato bating ngadangan gunung singgalang jomarapi di balik kota padang panjang di pagabuki baru liliang tak gunung bang den sasali den nailanya topadi ladang biasa tumbuh di nagariang 200 bintang lah datang dari Banten semalam nangkon demak semalam nangkon kami dirundang tuang malang musim pemilu kae lunyon demak kae lunyon ganti-ganti badendang baitu gurau samalam kosingo barantai lai tibo banyak malang pakaro malang tipana di badan kita nema di badan kita Oirang kampuang paika balai sinayan rami padang panjang sapuluh koto marato madoka bang kalai de miskin juga diulang mungkin kayo menyudakannya Alatu kasinggala alia kaindang payo kumlakanai ombak samalam ko kanai ombak samalam ko oi nalapat hati den ruswa kota jadi bulan di muko barale gadang bulan di muko oi nana banguje tarimo kasih banyak samalam kode banyak samalam ko rang banyak lai konyo kasih tolo masati jo bicara tolo mas
kandung makuwe risawe bedo kandung makuwe risau. Kasih tidak sampai. Kasih tak sampai untuk Pak Anwar Effendi yang berada di Sungai Lasi. Udah singo berantai, ampun. Ya. hati pantai tedai kata kile jalo timur alang sari kasihan dah sampai lalai wanita kanak-kanak jual alang sari kasihan dah sampai tedai wanita kanak-kanak jual tanam tabu di tapi ngarai tedai dan kabatu ampayan kain malarin dunan ka sampai lalai wujud satu pangana lain di malarin dunan ka sampai lalai wujud satu pangana lain. Kata kasihannya sampai Pak Anwar Kedama Faisal sama lampu. Allah Rumi kasihannya sampai Tema Antabiloy Kalaluyo. Allah Rumi kasihannya sampai depan orang ini manggil-gilo. Dari kabut ke balahin beda katigo kampuran singgulian dalam kasih janjian mungkin beda hati barasokan naik gunting dalam kasih janjian mungkin lalai hati barasokan naik gunting Nanggalan tiada gunung tiga lalai dalam daerah padang lalai baju cabai hati deni bon teda bokunun kasih indah sampai baju cabai hati deni bon teda bokunun kasih indah sampai. Iyo Rumi kasihan dah sampai kini tekana-kana jo. Biarlah kasihan tabang kalai asakan jadi baralek bulan imuko. Ala nanya kasihan tak sampai lagu dibawakan orang Solo. Disiko mangko hati rusuh singo barantai de ai. Baukai janji jo singo lelok. Hei ai. Bakal eta. Bakal eta. Ya. Terima kasih Pak Uje 200 bintang mintawa ampe ratih baru. Balik tolonglah kami bicara malam kini go. Jangan tebedo lah masuk awan taruh balik mah. Dek kami balik di Salimpek nama tanam bawang. Kecek balau. Kalau di Jawa babiju bawang kau ya. Atau lang pulang kampung dengan berisi kau dah bisa singgah ke SDCT paketan lah biju bawang nan. Babiju bawang dia pun di Jawa. Mak Freddy, salam kembali untuk Mak Freddy serta kawan Pagura balik di ranah ataupun di rantau kecek Mak Katik Maju Indo. Tuh, aku menangi balik. Iyo Rumi kasihan nak sampai mah. Lah pulang karena bunduh. Jangan kan nak basobok je sia ai nak mencari pondok SCT sih di seberang jalan dak ya. Bang lek tu. Tuh, jadi di sana mohon ketidiang Mak Sati untuk bergurau 7 Balai Agustus dalam rangka peringatan meriahkan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia. Jadi itu mari kita bersama-sama mengisi ketidiang nalah selalu diri di Mak Sati 3 bulan cinta tajalin cik buaya kecek udah singo berantai kamalai sapantun biduk ketek sudah tu piaman lamu. Oke. Ya, sepantun biduk ketek.
badan galare de ular kojuo badan sapan tumbi jakete rintang di lamun basajo badan sapan tumbi jakete rintang di lamun basajo laden ugo manantang badai menuju pulau nan dito antabilo muka sesampai babatang bagadang jual antabilo muka sesampai babatang bagadang jual Wai bangaleng kia jo janji kakwala do sosala moyo wai kakuri kapide manati supa menjadi gunung kakuri kapide manati supa menjadi biaya hati ona kepulang siang peri ajo galombang bidung manggorita ubi tak mungkin kasih barang Ibu tak mungkin kasih barang Tuhan leka memberi tanahkan ria juga lombang namun sampai niat di hati salamai badan kasih barang namun sampai niat di hati salamai badan kasih barang tidak mungkin kasubara bebangaleng nyomutnya janji bidanan mata awan tompa di delapan wapatang pagi bidanan mata di tompa di delapan wapatang pagi datang saya kami menunggu bintang diangan sama lamboy kasai menanggar itu coba ngalega bilo basuh kasai jasa menanggar itu coba ngalega bilo basuh tasai jantung menangguang rindu coba ngalek bilo basuh diputa dulu bananan dari makati maju indojuo dek gurau des DCT koyo teraso bana dek kami di rantau dapet raso dusan padun sanak dan sawananya amin amin ya rabbal alamin. Kalau ibu liam mau bertanya di mana ada les main giriang-giriang tuh bu ya mantap bu ya main giriang-giriang kemari sudah singo berantai kami tunggu khusus untuk privat main giriang-giriang mata sari bertamu jarang masuk nah jitu-jitu nah iya ayo dari sebanyak kau penonton hanya udah singo berantai memperhatiin giriang-giriang awak mau kasih udah panjang umur murah rezeki jula udah basok bojo awak si kuan dah amin amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum kisah tarikh pendeka kece udah Doris Nando bintang kesedihan buat bebek 10 bintang deh lagi tangis ya menangis deh lagi sikir kau ya deh
sedian taruh saya. Tua menangi ya itu. Piaman lamo permintaan Bang Uji Ramli. Bayi Sultan Sati semalam bayi. Kuda Putra Perdana, selamat semuanya. Salam Bagoro Deodaro Bukit Tinggi hadir. Nambedu video ketek pandayung 40 yu itu nah. Itu nah daal. Hai komen si Etichan mabuya lai. Rudi Pekanbaru. Sukses selalu. Uni Etichan Niago, Etichan semalam Uni. Sukses selalu juga buat Uni. Singo merantai lah mojo lambe. Sampan ko sampai juga ke Salimpet tu buaya ya. Di mau nih Bagorani, Uni Eti. Ya mudah-mudahan itulah tajalin taruh tali silaturahmi antara ranah jaranto anaknya amin. Pak Wirdi semalam Pak Wirdi. Terima kasih Bang Alex 10 bintangnya tertanda SDCT kece udahal. Dari Taluk ke Singa di Bangkaulu banyak pesisir Nanyuang Kuik di Panjang Singa Marape pagi masuk Tanjung Pariu. Nyampang karantawan nais wak sipai nanusa bak binayu rago ketek pada malayu lagadang cintonyo jahe tuanai ai limaunya sangko le dudu nema Bang Uji karena daerah Minangkabau di lingkaran hati golua pertama luak tanah data keluar kedua luak 50 ketiga luak agama pandai-pandai anak dirantau pacik pituan ini mama menumpang lalu hendak bawa pari urang usah dirutu ada urang kok jadi kuat dan damai Bang Jeram liai Deurang kok jadi kuada
Bamulo Japang deka masua urang Ulando nanya usia biang cabiak gentiang kaputui tabujo lalu balintang patah taga baliau salaniai urang awaknya jakapir tuan balu naizinkan akian Japang kalayu menembak di belakang geren meningkah tangan suap panjang sopa dia tangan kida pelawan musuh walau diseso para saya nabang ujeram liai bang uje kawa bimbiang dia teh janjang sampai keluar di bawah awet tarangkan kini memere pasaban tola buat tola barombak mode bagantian baru kasih tak dorong amet bagaimana naik minyak panu cabai menjago kota enggang tak pilih kasih kota urang usip pobila aja bang ujeram di kawasuan apa jasmi cania terima kasih lah bintangnya Taisa dalam selimut kan ruang di ruang matoyo Taisa dan awate gunung mencari sarasa paju niana samo turun kalawi dalam bebi loma kesampaian nenek Yaman lamu yo sabana mantap ya. Terima kasih Uni Yulia Saleh ya, Pak Wirdi, Mak Sati Batanang duduk sama laptop. Jadi untuk Bagora semalam suntuk peringatan nutri kita itu alhamdulillah nala badari yang ketidiang Mak Sati gua dari perbatasan Timur Leste Pak Uji Ramli. Jadi rusana kasadolahnya amon bantu ketidiang Mak Sati salanenan Cipago Talang ya malait tak bisa saya keluar kini hujan lobek biswa Zaimur kirim bu tak bisa keluar kini maaf bu Zaimur di menonton ya iya semalam Mas Zaimur kau hujan hari aja keluar aja beku bapak Allah iya tanang-tanang sih di gudang mama dulu
ndak ta minum kopi le deh mendengar tok senior ko ne jangan senior le ada uniati nyawa dalam sagan bare lo awak udah singo berantai ya. Ai jangan tinggalkan babang Alek. Nah tuan jangan 10 lagi bintang ko 10 balon nak ketinggalan mencari lain ke lain. Nah sabana mantap Bu ya Leni Rahmadani. Selamat malam Uni Leni Rahmadani. Dia aja dulu. Lu buat saw ya kan lagu ngalau indah. Lu buatlah saw, lu buatlah saw di paninjau tanpa nagari lamu komuko tuana lamu komuko jiko de tahu lakata rambau harap de namu di bibiayo dua-dua la di bibiayo bagurau itu kalau buasau makan onde tuano dan makan barakallah mo awak banako ini tabadan di pagurauan aduh di pagurauan. Terima kasih udah Sofrial Suma 75 bintang. Nanti paninjau tempanan dari buku-buku onde tuanoy oi buku-buku oi nangapatuy hati korisau janji pabiloy kanya tonyo onde kanduang oi kanya tonyo Basa-basa jo awak menunggu malaki janji menjadi nyata dua-dua menjadi nyata dan sio-sio awak menunggu dah malam nangkut dek tuana semalam nangkut woi kola panjang kalu buasau kapal layaran kanda masati onde tuano kanda masati aliyalagu samalam nako bulian lama samalam kini onde tuano samalam kini Da putra perdana desa mentari musim pobilo kababali ayo deudao kababali ayo laharo kampuang moide mananti anta pobilo kawatamuno adu aju
SDCT ko. Araw bebelian cenakan kolea doa katu bikonakan. Mak kabe. Diage dulu ke pelayaran permintaan Mak Sati. Kejadian orang. Uni mesra cantik semalam Uni. Pak Jasmi Chania 100 bintang lagi. Himalaya. Oi tabanglah si bangau putih engkok dilantak tengah sawah pinjai. Panabang bayu tibo di bayu patati go bungo silancu matahari urang ambia ketunggak pagar o Mak Sati lava kocong jo kain putih Mak Sati ay di balik papanan sabila semalam mai dalam kubur datang malaikat nambah tanyo jangan jawe kata bari gurau jo Mak Sati nantakanai honde oh Mak Sati de malam kini kita badenda Mak Sati Mak Sati tolong dangakan pailang hilang hati rusuh pau berisau dalam hati dangakan kami nak badendang bakanda lagu bulia bana nambekkan dua tata gunai Ode Mak Sati dangakan mela Mak Sati ay nambe came joto usang biarlah mode ketinggalan masih nelok tadagona muah kabuki wana bau mandaki muatan panua muko balakang de oto indah do kabaan tamari mo agang ko minta ampun ai honde pawir diai bagurau lama malam kini ay bagurau gara-gara karajo banyak tabangkalai dia sua mendendangan malam ko kita mau daro depa wirdi dan akan mela lawanya oto dinaiki ki janganlah panzala dapet
kijang separuh pakai langgan Pak Wirdi meninggalkan di ulama sinamadayo ai onde la Pak Wirdi ai ala sairia saluanyo dendang pawirdiai ai baitu gurau semalamku biar dikudo kandang orang di galanggang mak wirdi kocokinyo ai onde atunya ha pelayaran untuk mak sati mata panagurau malamko udah ada pisar caniago. Terima kasih lagi mintuo bintangnya kama diputar lengkok baliang-baliang tigo ngalau indah udah Edi Zulfirman ya kang ngalau indah lajatuh air mata kami di Sulawesi mama kopi teh kami di rantau mungkin kami jalan rana minang mama dedo di Kobra iba anda jalan rana minang saksikan saja live kita setiap hari Selasa Kamis dan malam Minggu Wenarabakan dabang di kangalau indah biarlah kami bange di mandendangan na musimku idui sabana paya namun abaniai oh andela elo pasangalani nanakan duang elo Oi nanang kapulau nanang kandang kita kapulau Oi nanang kapulau oi udah hari lapatan basah mo gadang kandang dape bagurau Oi nanang ko sakit kandang tabar yang surau basah mo gadang kandang dape bagurau Oi nanang ko sakit deh udah tabar yang surang Oi ngalau indah dakan dua di payo kumbua ba itu banana nakan dua ngelasa malamku Oi nangko jadi pawir di kapayo kumbua Oi nandi jirana baralenyo Oi lanan di jirana baralenyo Durati bintara banyak dari Babang Alek agak tapat sobang Alek sama lama kini biar malape pawir diurasa limpe oi narampayo kumbuayo nana barasaki urang payo kumbua pawir di nana barasaki oi jauh ada ke pawir di tolong dicalia kolai di dalam pawir di elati yuo pawir di pai nampai lake babalia oi nande kami sada paguno tanah tulang dan marimau agama sama lampu tasabu ibana mak sabarenan sati rang jorong jali gua patanangan
Sairiang joma gawai perantau Palu, urang pagurau saja dulu. Usah ditulak Pak Wirdi gadang gombak. Latarang jalan ke rumah gadang di Sinan mangko usah ambo dipatangih mari muagam. Lah disegelnya demak sabar enak sati joma gawai. Oh mantun ceritanya ya. Pak Jasmi Cania saya malam. Atau biarlah Pak Wirdi lapeh kesuaian. Nan mama ari muagam yo kita kabeh di siko bas masamo. Mantap bana ini kecek Pak John Kennedy. Uni Susilawati selamat malam uni. Indak di Sulawesi ayo mato tercurah do boyel di Sungai Lasi tercurah pulu ayo mato boyel ahai deh. Sungai Lasi ke tercurah bana lo no malai bisa se gak 2 jam kemarinnya du. Kok nanti Sulawesi kuah ayo gak ragu awak. Jadi ba Mas Hati dusana Mas Hati kesadualahnya dusana gitu. Kok ndak ada suaranya? Iya ndak ada. Kare suara mana? Ini Susilawati ba kok ndak ada suaranya cek. Api ini nak. Kare suara ya. Itulah sabi-abi suara nih. Ita assalamualaikum waalaikumsalam. Ba mari magam yuk kami kabeh di SDCT ko Pak Wirdi biar anak pai kesuaian. Keba-kebaannya beko. Tapi tolong hati-hati jo Mak Sati. Banyak nama minta nomor Pak Wirdi kok. Ya, gak ragu awak. Dirgoaru, bae singkara kotonyo tinggi cik mama. Singkara ala kotonyo tinggi. Asumani lamandada dulang. Kanduang kamano kaden cari. Kanduang laki ni mailang onde ma oi kanduang mailang sagan lo awak jo Pak Alko jadinya udah usahlah baterima kasih napa kalau ai baterima kasih dah bado ya lalah leh nah, di Banten lai barasia di Banten barasia balik ko lai lo minta mau kasih orang nyetolak lo mau kasih daal ko. Kalau si ai lo mau kasih gue makasih Bang Alek. Makasih Bang Alek. Semoga tumbuh hijau bawang nan tadi ya. Talak. Oh iya. Dardibo semalam. Lagu Dardibo tu memulik ya kami nah. Oi nan singkara mandada nan kami nan kami akan masa barena sati Cikgu Malai Pak Wirdi gadang gombak biarlah kapai kesuaian boh yo Cikgu yo itu perlu bana tuh mama harus hati-hati mama tuh mau kasih Bang Alek ya semoga tumbuh hijau bawang nan tadi udah amcaniago maete lubas barasia nyuni terima kasih mete Bung Aisyah semalam mama Ari Muagam atau Pak Wirdi semalam ayo lelok sih kawan Mari muagam je Pak Wirdi jam secakak. Ah lelok sih duduk di dia po kadai. Baru jumlah bintang awak baru semalam kini. Mama Azwardi Sultan Batipuah. 1.085. Ah bintang awak. 1.085. Atau Mama Azwardi Sultan Batipuah ne liau yo laila pulang kampung tapi alun ta caliak kanakan le mak ayo. Atau terima kasih Pak Jasmi Cania. Pak Jasmi Cania orang Paninjauan Padang Panjang. Itulah beliau. Jadi Pak Jasmi Cania kalau pulang dari Mentawai layokkanlah berjalan-jalan ke Danau Ate dan Danau Bawah telepon dan naik beko singgah ke pondok kami di bawah Bukit Okoh di Dake Oto Bepesong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semalam nih Susi udah putra perdana Dirgaharu atau aja Dirgahayu tadi atau sagan lo Bang Alek ko ya bako kasih tulu nyalik tuh atau jadi baru sana kesadualahnya gadang kete ndak kita bilang kita tangguh rape waktu kita masih tinggal sekitaran 3 minggu lagi untuk Abagurau tanggal 7 Balai Agustus. Assalamualaikum. Mudah-mudahan panuah ketidiang kita. Pak Jasmi Cania 50 bintang lagi. Mudah-mudahan menjadi amal ibadah terjalin jual andaknya tali silaturahmi kita. Siram Pak Taeh Cik Niel Khairul Azman.
Iko lagu sirompak tae onde Pakairul Azman nambakana nang kanduang wana samalamku Weko lalu tolong aja gokan aku nan tantang adia den tidu akau den sura den sirayo panjapu esi mambang hitam mangga lobang lakau lantai aku dia Esa tantang adia den tidur lapai awak dek manjago kini tersingguang pulau Balia kini tersingguang pulau Balia tu nah serompak tay tu nah bawakan lagu untuk udah pada mantangguang tu na serompak tay ko je saluang serompak do rancak sana serompak tay ko wah iyo mari mu agam nan pandai Arab Saudi hadir ni Gusti Andris yo bantu share bantu bintang semalam ko nan paralubana ketidiang masati lanaya lagu Ambon Pagi ya khusus untuk Uni Ambo di Malaysia nanalah 40 tahun tidak pulang onde Ambon Pagi dinanya mana sudah iko Ambon Pagi kalam bakabut tarantang tak ranah apa iya pepatah lidah Pak Effendi Lutan salam dari Malaysia latih bola Pak di Malaysia apa patah ni betul sangka Doris Nando selamat malam diagih dulu Ambon Pagi itu Mazwar di Sultan Batipua kita ke Bagoro semalam suntu mama tanggal 7 Agustus nomor rekening tatap Conan Talalah ya Bagindo Rahman Bogor hadir Amcaniago selamat malam Dasingo Berantai Bujang Marando cie nia iyo ni latih pulo di badan buruk ko di Malaysia ba apa Effendi Lutan dai adik keselimpe dong Bakanda Ambon Pagi kanda dajon lasa malamku bapi sama lawadan diri de ulama sainan manimpo sainan manimpo oyala tu managimu bakanda Ambon Pagi tagele candoran awaru de janji awak kini bati
Oi larintang janji-janji nalapatu yati den lusuh ai bagurau kandakan dendang nalama gurau samalamku bapuluh tahun nyona pulang tasai jantung manganayo tasai jantung manganayo dajon kini di semalam kini pai maninjau di lingkuang bukit di lingkuang kayu warung kasih sayang bukan sedikit sebanyak ramai di kapalo oi di kapalo nanakan duai ata inyak palala baru mencali anak muda pandai bahasa luang atau alhamdulillah inyak palala awak iyo Uni Salmawati Assalamualaikum awak iyo 10 di hadinende Waalaikumsalam Uni Salmawati maaf Uni dari Makassar maaf kalau awak salah oh Pauja Ramli Uni Salmawati ko yang baguro semalam suntua oh petangko yang jawab petangko ata Amcaniago mai katurun singo berantai mantap gurau semalam kini taubek juo kandak bagurau ayo yo atas sekali ko mencari orang muda bahasa luang baru Sendra Superto semalam Sendra mainlah kamari Sendra Assalamualaikum Malaysia hadir ya Uni Salmawati salam-salam ke orang pagurau kesadalahnya Uni di mana nih pagurau gini tuh Alai, ala gulai, ya. Berapa bintang awak? 1135. Iya. 10 lah sampai aku. Mau isi itu juga sampai mati dia. Berarti Semuanya baik. pas jam yang tadi. Iya. Aduh, panjang. Boleh nih. Iya. Ada. Jadi itu di sana kesadolahnya bantu share nangka maisi ketidiang. Cali nomor dari dia Mak Sati. Assalamualaikum nih baru hadir nih ye minta lagu cek nih ye tapi yang aceh cek nih ye mitel terima. Arau Babeliang. Oh, rombongan mama pulang tuh ya Mama Azwardi aro-aro akan menunggu di pondok SDCT. Anak ayam turun 10 ama kabeh lamati cie tinggal 9 oi mati cie tinggal 9 baca rainya
tinggal salapan, oi mati si kuda tinggal salapan. Oi bacarai ojo tubuhan anak kandung ai masukan kawali apa-apaan. Oi masukan kawali apa-apaan. Jauh babeda masoda ulunan kanduang oi apa sabab karano Bang Alek sabab karano dilahianyo Bang Alek kita batamunan kandang oi di batina josan sarunyo di batina jo Bang Alek oi san sarunyo. Kok kaputuy Bang Alek oi kabaulenan kandang oi bialagan tiang asajan putuy bialagan tiang Bang Alek asajan putuy nan bayi bondeda maminta putuy nan kandang oi lamo badan deta seso lamo badan Bang Alek oi deta seso. Itu salah ya. Kalau lah dikirim minta nih Bang Alex langsung salah tingkah tentu iyo. Kalau ndaknya keluar masuk situ mah. Tuh. Terima kasih 200 bintang Bang Alex. Iya. Jadi bintang awak nampak Alex lu coba. Dek. 1.300. 1.300 35 1.335 berapa kurangnya tuh dari si Bu Mati. Tarik nafas sayang. Nenek. Tapi lo suka deh geleng. Assalamualaikum. Alay. Ratok koto tuo caru permintaan. Koto tuo caru. Ratok koto tuo. Yelo ya, minum yelo ayah. Anta kawa dunia kini bagai jong oba datang untuk lagi mantagu kuasa ajo saat tangan nasib laki-laki. Boleh balik boleh. Bapitin akan dua sayang nang ko indah siginya
Tuhan nailita tulang den aku tulang den. Selamat malam Deyong Koto. Padi mudo buwe kampiang onde mansadun ampulan kasera menangi pipi di ujung rantiang onde mak balam lasanang dal sangka balam lasanang dalam sangka onde mak nyokini Lamaluai orang ditarap onde mak tinggal salib di matuanyo burung balam onde mak banyak sangka nama burungnya banyak sangka nama burungnya onde mak di manyoki Oi ko salibu lai babua buan nai kagalu galu ya diu tak kurang bala manana batua tuan nai sana penyakit deku sana penyakit deku kuanyo tuan nai di mayo kini koyo kini ya uko yang kompiang tasuyo 5 minit lagi 2 minit lagi balam tapi cedal siapa nak buat il piket tu boy tapi burung balam dah kok nyanyi bana burung murai balam juo di piket orang atau tu cerita jadi rusak nak kesadolahnya ku aja jangkau latas suwo ku ndak tabaan lagu malam kini ko mohon maaf kami nan sagadang-gadangnya kita karena besok pagi yuk agak full kegiatan mantap boya pembinaan dalam badan dah. Semoga makabe ada tarikh regenerasi kita. Ini apa hari kan? Selasa kita sambung balik hari Khamis karena besok masuk pagi kan. Oi jalu namonyo denda lari-lari nalam
baca rekasih baca rela kasih beda Bicara kasih ya. Bicara kasih ya. Bicara kasih ya. Bicara kasih ya. baca rekasih baca rela sayang beda baca rekasih jo cimpago talang baca rekasih baca rela sayang beda baca rekasih jo tukang denda